Dama iz Skitnica. Izgubljeno nađeno. Dama je uživala u toplim ljetnim danima. Naročito se voljela izležavati pokraj prozora. Blage jutarnje zrake sunca prelamale su se u privjesku u obliku dijamanta na njezinoj ogrlici, koju je dobila od Darije i Ive. Bila je to najvrednija stvar koju je dama imala i jako ju je voljela. Prethodne su se večeri dama iz Skitnica pogostili. Darija i Ivo dali su im ukusne kosti koje su slasno glodali. Čak je ostalo i za sutradan. Dama se sjeti ostatka, pa veselo skoči otići u kuhinju, odlučivši zakopati kosti u dvorištu. Morala se čak 3 put vraćati po njih. Kada ih je sve dovukla na hrpu, dama vrijedno prione na posao, neumorno iskopavajući rupe. Kada je zatrpala i posljednju kost, ljupka koga španjelka zadovoljno takne šapom i odozgo i umorno se spusti na travu. Zakopavanje kostu nije nimalo lak posao. Sladana umorom, dama je utonula u san. Iznenada ju nešto zasvrbi na vratu. Ona se uspravi i počeša šapom, onda zbunjeno zastade i opipa vrat. Nešto je nestalo. Ogrlica. Zabrine se dama. Pretražila je cijelo dvorište, ali od ogrlice ni traga ni glasa. Sigurno sam ju zakopala s kostima. Sino joj odjednom dok se osvrtala po dvorištu. Znala je da će joj trebati mnogo vremena da ponovno iskopa tek zatrpane rupe, ali morala je pronaći svoju ogrlicu. Skitnica će mi pomoći. Pomisli dama, hitajući u kuću. Čuzi što se dogodilo, Skitnica potrča u dvorište i pridruži se u potrazi za izgubljenom ogrlicom. Evo je, uzvikne Skitnica, ugledavši sjajnu pločicu. Međutim, to je bio samo običajan, stari metalni čep. Dama razočarano spusti glavu, ipak, ne gubeći nadu, nastaviše kopati. Već se spuštala noć, kada iznenada Skitnica veselo zalaja, ugledavši široku, plavu vrpcu s blistavim privjeskom. Dama oduševljeno dotrča, uze svoju ogrlicu i veselo ju odnese u kuću. Što je bilo, damo? Okvačila ti se ogrlica? Upita Ivo i zakopča joj ogrlicu oko vrata. Sva sreća da ju nisi zatrpala s kostima, nasmija se Ivo, čudeći se daminim prljavim šapama. Nadam se da vam se svidjela priča. Uskoro se vidimo u jednoj novoj pustolovini. A do tada, puno pozdrava od Snjeguljice.